авайла вилери, аялди заз пери гана, узи касдин вилери, заз туьгьметдин хер гана, килигайла вилери, аялди заз пери гана, узи касдин вилери, заз туьгьметдин хер гана. Четин юкъуз ватан хуьн авун фейи диде я. Эгер ватан туп ятӀа, зун туькӀуьрнин гуьлле я. Четин юкъуз ватан хуьн авун фейи диде я. Эгер ватан туп ятӀа, зун туькӀуьрнин гуьлле я. Кьве йисуз генералвилин къуллугъда кӀвалахна генерал тахьанвай, милли къагьриманвилиз текьдимнатӀани, милли къагьриман тахьана, къе халкьдин къагьриман хьиз шиирар хьанвай Рамалданов шаир Рамалданан хва 1957 лагьай йисан сентябрдин 5-даз Хачмаз райондин Худат шегьерда дидедиз хьанва. ЧӀехи буба Алисултан Хьилер хуьряй Лечетдал, буба Рамалданни Лечетдилай Худатдиз куьч жезва. 1974 лагьай йисуз Худат шегьердин 2 нумрадин мектебдин муьжуьд лагьай синиф акьалтӀарна, Жемшид Нахчиванскидин тӀварунихъ галай гьербдин мектебдиз акатзава. 1976 лагьай йисуз анаг акьалтӀарна, Бакудин али вири кьушунрин командиррин мектебда кӀелзава. 1980 лагьай йисуз анагни куьтягьна, Германияда авай советрин кьушунра къуллугъзава. 1987, 1991 лагьай йисара Москва шегьерда Фрунзедин тӀварунихъ галай гьербдин академияда кӀелзава. 1992 лагьай йисан февралдилай полкдин командирдин муавин яз Азербайжандин кьушунрик акахьзава. 1994 лагьай йисуз бригададин командир, 1995 лагьай йисалай корпусдин командир яз къуллугъзава. 1997, 2012 лагьай йисара республикадин гьербдин академиядин раисдин муавин яз кӀвалахзава. И йисара азербайжан чӀалал сифте яз командаяр туькӀуьрна, а командаяр азербайжан чӀалал сифте гайи кас хьизни тарихда гьатнава. Азербайжан чӀалал 10-далай виниз гьерб сенятдай тарсун ктабар кхьенва. Алиагъа Шихлинскидилай ахпа кхьенвай ктабар дуьньядин гьербдин академийра менфят къачузвай сифте кас я. Азербайжандин тарихда кьве сеферда дуьзуьшра Азербайжандин пайдах орден къачунвай тек са кас я. 2012 лагьай йисалай игьтиятда авай забит яз, муьдафиа назирликдин кьилин идарайрикай сада тухузвай мутахассис яз кӀвалахзава. Хизанда кьве веледни кьуд хтул чӀехи жезва. Тупаралди чил хуьда, ракетралди дуьнья за. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунугдин мугьман шира полковник, гьерби эксперт, шаир Рамалданов я. Шаир муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. Сагърай. Шаир муаллим, эхир вахтара куьн фад-фад чи телевиденияра чаз аквазва, квез гьерби эксперт хьиз акъатна, куьне жуван раяр лугьузва вири чкайра. И гьерби экспертдин кӀвалахдин тӀвар вуч я? Ну, ахьтин са сенят авач, яни эксперт вири сагьайра авазвайди. Муайян са тежриба алай инсан, гьелбетда, а сагьа чизвай. Авай информациядин дуьзгуьн, дуьз тагьлил ийиз жезвай. Яни авай вазиятдикай дуьзгуьн фикирар гъиз жезвай инсан я, чуьнки гьерби эксперт има, чна гьерби лугьузва, гьерби сагьада инсанриз и вазиятдилай къе вуч я, вазият вуч я, инлай сура вуч жен мумкин я, ихьтин суалриз жавабар, яни гун я. Гьар са гьарбида кӀвалахнавай инсандикай гьарби эксперт жезвани? Ва за лугьуди хьи, жезва. Сад лагьайди, гьарби экспертди муайян са шикилда, ментикьдал, яни ментикь, билик, садни хьи, гафунин, ама, банк, муайян са шикилда и пуд шей санал хьана кӀанзава. Садни хьи, бязибуруз ава хьи, месела, билик авазва, анжах ама тагьлил ийиз жезвач. Гафарив агакьар жезвач. Бязибур авазва хьи, чизва, яни фикир гафарив агакьар жезвач. И аудиториядини яб гайила, абуруз чпин рикӀе авай, кьиле авай сифаришдин нетижа кӀанзава. Чунки гьар инсанди телевизордиз тамашайла, ам адан сифариш я ман, яни ада вичин суалриз жаваб кӀанзава. Эгер вавай а жавабар гуз жезватӀа ва а жавабар аудиториядин муайян са шекилда тӀалабдиз жаваб гузватӀа, ваз тамашзава. Чунки телевизор ахьтин шей я хьи, ам мажбур туш хьи, къайи тамашзава, хушуниз къвезватӀа тамашзава, хушуниз къвезвач, тамашзавач. Рамаз, квез и тежрибедай гьикӀ аквазва, гьарби экспертди пара чӀавуз авай гьал авайвал лугьун патакай ийизвани тахьайтӀа, авай гьал чуьнуьхунин патакай? Ва гьикӀ лагьайтӀа, гьарби лагьайла, гьарби, гьелбетда, гьар са шей лугьуз жедач. Са гаф. Месела, тутар, чуьнуьхарни кӀанзавай береярни жезва. Бязан чуьнуьхар, за лугьудачир чуьнуьхар, а малумат аудиториядиз са шейни гузвач. Месела, гьина ятӀа, гьелбетда, гьар бир са пешекар гьарбичи, гьарбидиз, месела, икӀ лугьун ман, и йикъара са телевизорда заз суал гузва хьи, антитеррор амалиятди жен мумкин яни, мумкин тушни, мумкин хьайитӀа, ам гьина, Хожавенддай жедани, тахьайтӀа маса чкадай жедани. Гьелбетда, са гьарбичи яз заз жуван фикир ава. Ва пара вахтунда гьарбичийрин, пешекар гьарбичийрин, икӀ лугьун ман, фикирар сад-садаз ухшар я. ГьикӀ лагьайтӀа, зи патакай им гьи, месела, гьи истикамет лагьайтӀа, ам дуьз жезвач. Маса патакайни, ам аудиториядиз вучиз лазим я, гьина башламишда, гьина куьтягьда, гьина фида, гьина фидач. Амма пландиз, яни, уйгъун са шей я. Гьахьтин чкуна, гьелбетда, гьарби чна лугьузвай аналитикдини, месела, и суьгьбетар авурла, гьадазни герек фикир гана кӀанда хьи, има гениш аудиториядиз экъечӀзава, а гениш аудиторияда ваз ви дустари гьикӀ тамашзаватӀа, душманривайни тамаш жезва. Парасиди гьиззата, за квез лугьун, кешфиятдин ихьтин малумат базасы чӀехи хьанва, ваз вуч хьайитӀани, месела, гьана ам чӀугур жеда. Гьахьтин чкуна чна лагьайла са гаф, чна фикирна кӀанзава хьи, ам анжах жи аудиторияда ва жи душманривайни тамашда. Гьахьтин чкуна гьабуруни яб акалайла, белки ада, икӀ лугьун, пешекар, и пешедилай яргъа са инсандиз ам акьванни эгьемият авач. Ам авач. Анжах хьи, месела, пешекар гьарбичидиз а малуматди артух са истикамет гузва, са фикир гузва. Гьахьтин чкуна, гьелбетда, и патакайни лагьайла, за лугьудач хьи, чна вири ахъайна лугьузва. Чна аудиториядиз лазим лагьайла, и вазият абурун аудиториядиз уйгъун шекилда чна гузва. Месела, за лагьана хьи, месела, са гьи ятӀа конкрет са малумат гана ман, мехфи са малумат. Амма муьлкуь инсанри тамашзава ман чаз парабуру. Абуруз ада а малуматди са шейни гузвач. Абуруз умуми вазият лазим я. Гьа умуми вазият гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, гьа гьам чна, яни, тагьлил авуна гуз жезва. Гьердембир душмандиз гана кӀанзавай месаж жезва. Гьа кӀвалахар гьарби экспертди ийизвани, ийизвачни? Душмандиз лагьайла, гьабурни жезва. За квез вуч лугьун? Гьамани са ихьтин са сагьа я. Чаз чизва хьи, за лагьайвал, жи малуматриз душмандивайни килиг жезвайди, са гаф жезвайди. Бязан, амма икӀ лугьун мад чна, амма сербест ва, яни лазим хьайила ва яхуд икӀ лугьун мад чна, сифариш хьайила хьи, и истигаметда малумат лагьана кӀанзава, гьам чна а малуматрин къене, гьа малуматризни кутуна гузва. Лап хъсан. Шаир муаллим, за са кьвед-пуд йикъалай вилик чаз галаз гила и алатай сефер рази хьайидалай инихъ зун са тӀимил кьван интернетдиз тамашна, за жи и чӀалал рахазвай, жи чӀалал и гьарбичийрин, абуруз тамашна, биографияриз. Цуь биографиядизни тамашна за, ахпани за патав гвай, месела, чун Яшар Айдемирован биографиядиз тамашна за, Тегьран Мансимован биографиядиз тамашна, Яшар Ибрагьимов, абур. Гьабурун арада тек са кас я хьи биографияда, яда вучтин, ана Википедияда миллет лезги яз къалурнава. Цибур миллет къалурнавач. За квез лугьун хьи, има, яни ихьтин са шей хьанвай эвел. Чун али гьарби мектебдиз акатайла, ана гьа чӀавуз военный билет гузвай ма, яни гьарбичийриз исятда авайди. Гьа чӀавуз гьарби билет гайила, зун миллет кхьенвай азербайжанлу. Дуьз, чун са халкь я. Чун Азербайжанда яшамиш са халкь лагьайла, анжах хьи, за фена лагьана хьи, яхъ, чуьне инал дуьз кхьенвач хьи, а чӀавуз миллет кхьизвай ма. За лугьузва, зун миллет лезги я, ина Азербайжан кхьенва. Абурун заз лагьана зарафатрик хьи, ачи фаркъ вуч я лагьана, советдин девирда тир ма. Фаркъ вуч я ва саира, за лагьана хьи, зун тӀвар шаир я. Зун тӀвар маса тӀвар туш хьи. Чуьне икӀ ятӀа зун тӀварни дегишра ма. ТӀвар тӀвар я ма икӀ ятӀа. Гьахьтин чукӀуна военный билетда гьам чӀурна, ванала лезги кхьенва. Им зун гьаятда авай са шей я. Ахпани зани лезгивал, за гьам хабар кьарвалди, вуч я лезгивал? За лугьун ма чаз, ну, чна чун икӀ лугьузва ма, Азербайжан чӀалал лагьайтӀа, аз сайлы халкь хьиз физва ма Азербайжанда. За фикирзава хьи, яни инсан, са сефер зун чугъана Дагъустанда халкь жефеси девирда акатай месэлаяр хьайила, за цӀийиз академия куьтягьна, республикадиз хтана, Фрунзе академия Москвада. Хтайла гьа чӀавуз заз чизва, белки ам урусрин ам тир. Анжах хьи кьве инсан атана зи кьулухъ Магьачкъалада. Лагьана хьи, бес ина лезгияр мумкин я проблема яратмишин, а чӀавуз халкь жефесин вахтди. Бес чна, чнани гьазрета и миллетар гьинитӀа хъчал жезва, ахьтин са девир тир. Бес чна квез теклифзава Магьачкъалада везифани кьуд-талукь кӀвални, машинни. Бес чун, чна теклифзава хъша Магьачкъаладиз. Дуьз лагьайтӀа, зун, заз Дагъустан пара дугъма я, месела, ана авач, яни чи рикӀин са пад я. Анжах хьи зун ина чӀехи хьана, ина яшамиш хьанвайди я. Зани адаз лагьана хьи, лагьана хьи, бес миллетдиз ватан жезвай туш, инсандиз ватан жезва. Инсандин ватан гьинаватӀа, ам гьадан ватан я. Анжах вичин миллет квадарна кӀанзавач. Инсандиз гьамиша лагьана кӀанзава хьи, зун и миллетдин нумаянда я. Чуьнки чна жи гьерекетрив жи миллетдиз къимет къазанмишзава. Хъсан инсан хьайила, месела, миллет лезги лагьайла, лугьузва хьи, лезгийрин гьакъинда вирида хуш фикирар. Заз гьам лугьуз кӀанзавайди, са чӀав авайди лезгийрин патакай пара хуш фикирар авайди республикада. Гьатта жи Асеф Мегьманан са эсер ава, «Жува-жувакай» лагьана, кхьенва хатираяр вичин. Гьана 17 йисавай аял яз ада Къубадин педмектеб куьтягьна, 17 йисаваз фенал вич Хизидиз муаллим кӀвалахиз. Гьаниз фин кумазни, эгечӀин кумазни Хизида са дагъдин хуьр я лугьуда, гъвечӀи хуьр са, виридалай чӀехи ана авай инсан бригадир я лугьуда ман, фена бригадирди кьабулна вич, лагьана: лезги муаллим, хош гелмисен, ша мектеб къалурин за ваз. Вичин лагьана: ваз гьинай чӀехи хьана зун лезги муаллимдиз чӀал ман? муаллим маса жез туш килан, лезги яз зад мадни муаллим. Гьахьтин са ам авай хьи. Дуьз я, ахпани зани гила гьа шей аман тахьайтӀа, ам чна квадарнани гьа жи мевкъе ина ава? Ва за лугьуди чун квадарнава. Умумиятла, сад лагьайди, жи республикада муьгьуьт акӀ я хьи, яни миллетриз вуна маса миллет къалура ва яхуд куьх лагьана телеб авач. Яни ина сербествал ава. Низ кӀанзаватӀа дегишарна кхьизва, низ кӀанзаватӀа кхьизвач. О, ам ада вичин хсусиятлай асиллу я. Анжах хьи, месела, тутахъ хьи, чаз чизва хьи, жи пример, жи, месела, Улу Оьндер я. Ада вуч лугьузва? Ман фехр ийирем хьи, ман азербайжанлу я. Яни ватандаш хьиз, девлет ватандаш хьиз. За фикирзава хьи, ам гьам ватандаш хьиз физва, гьамни хьи мадни къалурзава. Гьахьтин чкуна, яни гьар инсанди фехр авуна кӀанда хьи, ам гьи ятӀа миллетдин нумаянда я. Анжах а миллетдин нумаянда, икӀ лугьун чна, зенгин ийизвай, амма гьуьрмет къазандырмишзавай гьа миллетдин нумаяндаяр я. Къе чна эгер Тегьранда гьакъиндай лугьузватӀа, виридаз чизва хьи, ам лезги я. Ва Тегьран лезги тир чӀавуз, яни гьадаз гуьре жи лезгийриз гьуьрмет пара жезва. Жи, месела, чна лугьузва, месела, Яшар Айдамиров, генерал-лейтенант, виридаз чизва хьи, ам лезги я. Яни артух Яшар Айдамировдин призмада, шахсиятда лезгийриз авай гьуьрмет артмиш жезва. Гьелбетда, чаз академикарни ава, месела, апарыжи, икӀ чӀехи институтра, академияра ва саира. Гьабуруни жи илим сагьеда жи тӀвар хкаж жезва. Литературада ава, месела, гьа сагьеда гьабуру хкаж жезва. Чна лагьайвал, муаллимар ава пара лезгияр, яни кӀвалах, бизнесменар ава, эгер дугъриданни, яни инсанриз ихьтин меценатстватза, гьа гьадав. Яни миллетди гьадан нумаяндаяр хкажзава. Вучиз къе лезги яз-яз, сад лагьана ихьтин са шей ава ман. Дуьзгуьн инсан, месела, за гьамиша лугьузвайди хьи, жи аялризни ва саира, за лугьузва хьи, куьне са кӀвалах айидамаз, куьне фикир хьи, куь призмада, куь шахсиятда, куь миллетдин гьакъинда фикирда. Гьавурда чаз жавабдегьлик и гъвечӀи миллетриз мадни пара я. Къе, месела, Азербайжанда гьина хьайитӀани лезги тӀвар кьурла, вирида гьуьрметдив яшамиш жезва. Вучиз? Чунки чун икӀ лагьайтӀа гьуьрметдиз гъанвай а дуьз инсанар я. Гьакъуллу инсанар я, гаф лугьуз жезвай инсанар я, вичин мевгей лезги хьиз икӀа, чиниз лугьузвай, цуьгъана ва чиниз лугьузвай са инсан хьиз чун чизва. Чун са гурурлу инсан хьиз чизва лезги лагьайла. Гьатта са шиирни ава лезгийрин гьакъинда, азербайжан чӀал, пара хъсан шиир я. Вот, за исятда абур, ам исятда мисал гъиз жедач. Анжах хьи, ахпани зани за квез лугьун хьи, за квез лугьун хьи, анжах хьи и Азербайжандиз академия куьтягьна, хтӀунни лезгивилиз хтанвайди зун. Яни за академия куьтягьайла, Фрунзе, артух и Азербайжанда процессар башламишнавай. 91, совет уьлкве чкӀизвай вахтарди. 91-ди. Гьа чӀавуз, табии хьи, зун советдин анавай, яни Совет Иттифагъиди, СНГ хьана ва саира. Табии хьи, чун гьинди военныйяр я ман, чун гьиниз ракъана, гьаниз фена кӀанзавайди. Зани муражиатна хьи, бес заз зи ватандиз физ кӀанзава. Исятда вазият акӀ я хьи, яни за зун гьана аквазва. Ну, зун, икӀ лугьун, полк командирдин сад лагьай муавин хьиз фидиз чукӀуз, заз маса чкаяр лугьузвай, анжах и пад лугьузвачир. Яни и падаз лугьузвай хьи, чна вун ануз ракъудиз. Гьа кадррал галаз, гьа за галаз чун офицерар, зун майор тир а чӀавуз. ЛуькӀвена ала, за лагьана вучиз, яни вазият икӀ я ман. Заз чизвай хьи, ана зун къулав гвай маса урусри иниз къвез кӀанзавачир. За гьакӀ лагьайла, лагьана хьи, чаз са зацепка хьайитӀани, са багьана хьайитӀани лазим я хьи, чна вун ануз ракъурун. АкӀ чна чавай, яни чӀехибуруз лугьуз жедач хьи, вун аниз чна эсасландирмиш жедач. Зун ацукьна вуч ятӀа, садлагьана зун рикӀел, зун военный билетдин суьгьбетда. Пака гьа къуз мад чун суьгьбетлешмедиз фидмаз, яни мад гафар ва гьинал зун вуч, вуч ихьтин, сигла ана са кьве писар ихьтин суьгьбетар хьайила заз, месела, хариждизни теклифзавай, а чӀавуз Ленинградди гьаниз теклифзавай, Москвади виче теклифзавай, но за хагьишзавай хьи зун инруз. Бакудиз рахкурла. Яни Бакудиз ва Азербайжандиз. Азербайжандиз. Ахпа са кӀус вуч ятӀа фикирна, ивиз экуьнахъ, яни мад хьайила гьахьтин са ама гуьруьш. Муаллим, гьа чӀавуз квез тайинатар амайтӀани рахкурзавай тахьайтӀа, сербест тушир? Ва, ва, сербест тушир тайинатар авай. Чунки ина авай гьерби гьиссеяр Москвадиз табе гьерби гьиссеяр. Зани ахпа атана залаз чна вуч лугьузва зун Азербайжан, Азербайжан. Зун азербайжанлу туш хьи. ГьикӀ туш? Зун лезги я. Квез себеб лазим тушни? Зун лезги я, зун вообще вири мукьва-кьилер Дагъустанда авайда, Российский Федерация, ихьтин са гафар лагьана, ибуру им тамашна лагьана, вообще-то има, яни тамашна чна, чалишмиш жеда, и фактор чна истифаде ийин. Гьа лезги факторди зун Азербайжандиз гъана. Гьа сура заз лагьана хьи, гьа чна мяруза авуна, бес лагьана хьи, бес вун Дагъустандиз ам я, инсан я. Гьахьтин чкуна, яни заз тайинат гана абуру Жалалабад районди, Пришиб, гьана са чаз са полк авайди, гьана полкунин командирди мавин. Шагьир муаллим, куьн совет кьушунри формироватьнавай офицер я. Хтана куьн иниз, Азербайжандиз, дуьз я, гьа береда Азербайжандани гьа советдин къайдаяр тир авайди. Ахпа яваш-яваш дегиш хьана, ма совет къайдаяр амукьна ша, чаз маса къайдаяр атана. Дегиш хьунин процесс четин фенин, рагьат алатнин? Гьелбетда, четин фена, чун са кӀус хьана жи идеология масадди. Яни чун са чӀехи са аиладин нумаяндади. Ахпа акӀ хьана хьи, ибур парчаланмиш хьи. Ну, а чӀавуз Азербайжанда физвай процессар, икӀ лугьун мад чуьз ма, цивил шекилда физвачир. Вообще, умумиятла, гьар са инкъилаб им четин са девир я. А чӀавуз, месела, чаз бязан тамашзавай, халкь жефесни нумаяндаяр авай, са гаф лагьайла чаз сиз рус забитисиз лугьуз, ихьтин са гафар лугьуз. Кьвед лагьана, за чиз куь рикӀел аламатӀа, зун рикӀел алама, абуру еке са лозунг авайди: Türkün Türkten başka dostu yoktur. ГьакӀ лагьайла, куьн гьикӀ гьиссзава жув? Ва игила, ама са лозунг я, жуьреба-жуьре лозунгар жезвайда. Анжах хьи, гьа чӀавузни, белки де, зун дявет ала, за гьа дяветнавайбуруз, яни лагьайтӀа хьи, чухсагъул лагьана за, анжах лагьана за зун ина дидедилай ханвайди, ханвайди. Ина зун чӀехи хьанвайди. Яни заз и жемятдин къадир чир тахьайтӀа, заз фена Магьачкъалада къадир чир жедин и яшанаваз. Ахпа низани хьи, Азербайжандани ма лезгиярни яшамиш жезва. Гьахьтин чкуна, за квез лугьун хьи, дуьз я, пара четинвалар хьана, пара теглукаяр хьана. Анжах хьи, и гьерби, военный сагьа икӀ хьи, ина муайян са низамнамаяр ава, къанунар ава. Яни вун а къанунар кьуна, а къанунрив вуна ви хидмет тухузватӀа, вун а рискара максимум жува жув сугъорталамиш жезва. Эгер вуна гьикьван хьанва ма, месела, жи арада сиясатдиз фена, не билейм, маса шей, а къанундилай, гьерби чидиз авай низамнамадилай къерехдик вун физватӀа, ам уже риск я. Гьахьтин чкуна а вахтунда, и вообще за квез лугьун хьи, гьерби чиди, гьерби къанундив ацукьна къарагъзаватӀа, ам артух сугъорталамиш жезва. Чунки вуна и кам вучиз вегьенва лагьайла, вуна ахъайна лугьузва хьи, не им бендиниз вире. Гьахьтин чкуна. Шагьир муаллим, бес ихьтин са шейни ава эхир. Вун физва гьа жуван уставда, жуван къанунда, ви патав гвайбур, ви кьилел алайбур аквазва ваз элкъвена чапла патахъ. Ваз аквазва. Гьабурни вучна кӀанзава? Гьардан вичин сечим ава. Яни ам уже миллет ва ам уже ватандашдин борж гьидаз гьикӀ аквазватӀа, гьакӀ я. А инухъ-анухъ физвайбур пара сиди, ахпани здани ки, яни атана а месэладик акатзава ки, яни шахси марагъар уьстуьн кьазва. Гьахьтин чкуни а шахси марагъар, хидмети марагъар ава, шахси марагъар ава. Ибур сад садакай кадарна кӀанзавач. Эгер вуна сад лагьайди хидмети марагъ кьазватӀа, ви, икӀ лугьун, профессиядиз уйгъун, ви везифадиз уйгъун, ада вун гьи везият хьайитӀани везиятдай акъудзава. Ва вуна эгер шахси марагъар хидмети марагърилай вана кьазватӀа, абур жи чна лагьайвал, эрчӀи патахъни физва, чапла патахъни физва. Гьа чӀавузни муайян са фесатар жезва. Шарвили муаллим, са шейни заз хабар кьаз кӀанзава гила цава. За мадни гьа интернетдай къачун информацияда акуна хьи, анал кхьенва хьи, цуьн республикадин къене тек са кас я лагьанва, кьве сеферда Азербайжан байрагъан орден къачунва. Дуьз я, яни кьве сефер къачунвайбур артух са шумудни кас ава, но кьве дёвюш орден ава. Яни конкрет дёвюшдин нетижа хьана. Азербайжан байрагъан. Садни ава, месела, тутак хьи, месела, гьи ятӀа байрамдиз, яни гузва ма, талтифар ава. Яни байрам, месела, тутак хьи, Silahlı Qüvvələrin 100 illik я, месела, гьа чӀавуз сабуруз са орден гузва, мицибуруз, мицибуруз. Гьа чӀавуз, яни кьве орден авайбур ава. Анжах кьве орден авайбур вири чӀехи ксар я. Яни чӀехи генералар я. Яни назирар я ва саира. Демели, яни а орденни вичин са ам ава, и тӀвар вучтин, са янашма ава. Сад лагьай орден, зун чизва гила, сад лагьай Къарабагъ дяведа эн угъурлу амалият Горадиз амалият гьисабзава. А Горадиз амалиятдини командир зун хьанвайди. Гьа чӀавуз ам амалиятдилай сура, куьтягьайдалай сура, заз теклифна чӀехибуру хьи, бес вун милли къагьриман хьиз чна талтиф ийиз кӀанзава. Зани а чӀавуз лагьана хьи, зун, яни за хагьишна хьи милли къагьриман ракъурун тавурай. Зун, лагьана за, милли къагьриман кьве гьалда жен мумкин я. Я оьлуьмюнден сура шагьид хьайила, ядаки жи чкаяр, яни жи тӀвар къахчурла сура. Зун гьербичи я. Ам мичи аскердавай милли къагьриман жеда, маса профессиядавай ва анжах хидметдавай инсанривай милли къагьриман жеда, анжах командир яз, полковник яз, гьербичи яз, и республикадин нумаянда хьиз силагьлу къуваларин, завай гьеле ки ишгъал алтында жи чкаяр ава, завай милли къагьриман ижаза авач заз. За кьабулнач, за кьабулнач, за хагьишна хьи, залан чна гайитӀани, ам гьуьрметсизвал хьиз кьабулмир, за ам кьабул жедач. Чуьнки зу принцип икӀ я. Акид икӀ са суал хгун квез за. Гьа гьадалай сура, гьа гьадалай ериндал, гьадан чкадал абуру лагьана хьи, чна икӀ Азербайжан байрагъ ордендиз ракъуда, залан анлай агъуз квез ракъузватӀа, квез ракъузва. Анжах милли къагьриман гьазата завай жедач. Кьабул жедач. Гила и кьвед лагьай Азербайжан байрагъ орден квез ганва? Кьвед лагьай Азербайжан байрагъ орденни квез чизва хьи, чеврилиш ийиз кӀанзавайди аман гьадисаяр, сад лагьай аман гьадиса, кьвед лагьай аман гьадиса. И кьве гьадисайрани за иштиракнавайди я. Ва гьа кьвед лагьай аман гьадисадилай сура чна аман база артух, икӀ лугьун чна, зарардик ахкъудайдалай кьулухъ, гьадалай сура, бес чун Улу Энверди кьабулна, гьатта зун конкретно яз гьа базада къеневайди. Зун рикӀел алама, гьа Улу Энверди квез орден гудай береда, адаз акуна хьи квез авазвайди кас сад. Ва, акӀ тушир, акӀ тушир, ва, а чӀавуз ганвай тушир ама. Яни, Чун эверна, яни зун даже са кӀус кьван гежни хьана, заз чизвачир, зун гьана базада эверна прямо. Хтайла, ада чухсагъул затӀ лагьана, ахпа са кьве йикъалай сура Расул Кулиевди заз зенгна. Зун кӀвалахал. Бес лагьана хьи, шаир, мен сени тебрик эдерем Азербайжан байрагъы орденина. Гарадиз амалиятдиз гуьрени са пуд-кьуд варз адалай эввел телтиф акъатнавай тир. Зани лагьана хьи, бес, Расул муаллим, siz gecikmişsiniz, mən уже bilirəm, mən Azərbaycan bayrağı ordenini təltif olunmuşam, fərmanı mən oxumuşam. Адани лагьана хьи, гьикӀ лагьана, зун гьизатда президентдин кабинетдай къецнава, кьвед лагьай кас я завай зенгзава хьи, ваз Азербайжан байрагъы. Зани заз ава ман Азербайжан байрагъы. АкӀ ятӀа лагьана ам кьвед лагьайди. Гьабуруз чпизни чизвач, белки де чизвачир. Анжах хьи, и кьвед лагьай Азербайжан байрагъы гьамани конкрет аман гьадисайриз гуьре, яни къазанмишнавай са тертиб. И кьвед лагьай сеферда уже милли къагьриманвал теклифнач. Ва теклифнач, за квез лугьун хьи, а чӀавуз за мадни кьабулдачир. Мад кьабулдачир. За лагьана ма, яни за фикирзава хьи, ам гьар инсанди вичин са принцип ава ма, яшадиз тамашзавай са призма ава. Ва за фикирзавайди хьи, гьатта за квез икӀ лугьун, за агьд авунвай хьи, Физули, яни азад ийин, яни а амалиятдин давам хьана. А амалиятдилай сура назирди Мемедрафити а чӀавуз заз зенгна лагьана хьи, за президентдиз мяруза авурла хьи, яни бригада командир а чӀавуз гила полковник лейтенант Рамалданов я, адани заз лагьана хьи, бес ам вучиз икьван чӀавалди полковник лейтенант я. Гьахьтин чукуна за ваз полковник гузва. Зани лагьана хьи, бес, а чӀавуз юлдашди, ма юлдаш назир, чухсагъул. Ну, за вуч авунва кьван? За гьеле чӀехи са районни азад авунвач. Ахир вуч ятӀани, има гила хьана хьи, яни президентди лагьанвай, яни али башкоманданди лагьанвай гаф я. Гьадалай сура за квез лугьун хьи, зун рикӀ галай хьи, за а полковник Физули къахчурдалай сура алукӀда. Чун са варз кьван за ам алукӀнач. Анжах хьи, везият акӀ хьана хьи, ахпа процессар акӀ фена хьи, чавай Физули азад ийиз хьанач, район хьиз, райондин меркез вич. Анжах хьи, артух назир къвезвай а патарихъ. Зазни адан муавинри, цуьнри лагьана хьи, абуруз чизвай, лагьана хьи, Шагьир муаллим, хъсан туш, абуруз гьакӀ чир жеди хьи, гьуьрметсизвал жеда, абуруз гьакӀ чир жеди хьи, белки ваз пара шей кӀанзава, вуна идал ам жезвач. Гьахьтин чукуна, дуьз лагьайтӀа, гьа чпи алукӀна гьа, амма и тӀвар вучтин, полковниквал, яни погонар. Гила гьар инсандин са ам ава ма, и тӀвар вуч янашма ава, гьахьтин чукуна маса жуьре тахьурай, анжах хьи, заз къе и са гьербичи яз, военный яз, артух там жи чилер къахчурдалай сура. Шагьир муаллим, 44 йикъан дяведилай ахпа, эгер квез милли къагьриман ганайтӀа, къачудайни? Зун бу принцип жигьетдай ганайтӀа ун. ИкӀ лугьун чна, чунки а милли къагьриманвал, за фикирзава хьи, за алтух гарадиз амалият хьайибуру къачунвай тир, хвенвай тир, гьим вахкана тир. Гила ам са зарафат я. Гьа, турпагъар, то есть и чилер вичи къахчун виридалай чӀехи са мукафат я чаз, чи ватандаш яз, ва къе чун пара чӀавуз кьил агъуз тир. Зун пара харижра фидамазни а чӀувариз, заз, яни хариждиз фидамаз за адетден лугьузвай хьи, зун ракъумир. Вучиз? Чунки ана авай маса нумаяндари галаз гьамиша за жува-жув са кӀус кьван дискомфорт гьисс ийизвай. Яни гьи гила маса са шараит я, гьелбетда, гьаятда вуч, эн эсас зун гьаятда авай, эн эсас ам я хьи, зун къе ахьтин са ватанда яшамиш жезва хьи, чна гъалаба къазанмишна. Им заз гьаятда виридалай чӀехи са мукафат я. Жи кьил агъузвал хкаж хьана лугьузва, сагърай. Са шейни за лугьун гила, за акур шейэрикай, кӀелай шейэрикай заз аквазва ман. Куьн хьанва бригада командир, ахпани жедан хьанва корпус командир. Вични тӀимил вахтунин ва 10 йисалай виниз корпус командир. Ва зун 10 йисалай туш, зун гьина ятӀа кьве йис. Кьве йис корпус командир. Ну, корпус командир генералдин должность я. Квез генерал ганач? Гьа, ну, чна а суьгьбетриз фин тийин, ам са кӀус кьван маса истикъаметда авай суьгьбетар я, эсас ам туш вун генерал я, полковник я. Эсас ам я хьи, вун ватандаш я, вун инсан я, ва ваз гьуьрмет ийизва. Вахтни хьанвайтӀа эхир генерал гудай. Полковникдилайни генералдин арада хейлин вахтни фенвай, должностни авазвай, лайихни тир, анжах чна зун дуьз гъавурда акьукьмаза, фикирзава хьи, инсандин руьтбе генералвал эсас туш. Инсандин кӀвалахар генералдиз. Им къенин юкъуз чаз чизва. Къенин юкъуз и чизвайбур амукьдайла, са 20 йисалай, 30 йисалай, 50 йисалай са тарихдал машгъул жезвайди, са журналистди кӀелирвал, акварвал хьи, агьа, Шаир муаллим хьанва инал бригада командир, корпус командир, полковник. Ина вуч ятӀани хьана кӀанзава хьи, им хьанач ман генерал. Хьана кӀанзава хьи, факт им. Ну, гьикӀ лагьайтӀа хидмет има, яни генералвал, икӀ лугьун ман, амма чалай асулу туш, хидметар авазва, чунки хидметар тахьайтӀа везифа жедачир. Анжах хьи, месела, къе за квез лугьун хьи, икӀ лагьайтӀа, белки де гьа суьгьбетарни чна ийида, гафарни чна ийида, заз, месела, 10 ктаб акъатна. Заз гьадакай хабар, гьадаз къведай. Месела, 10 ктаб лагьайла, 10 ктаб лагьайла, сад ава ктаб, икӀ лагьайтӀа, зун дуьз гъавурда акьукь, ихьтин ктаб хьурай. Садни хьи 10 ктабда дерслик ктабар кхьенва куьне гьерб тарихдикай. Вад, гьерб тарих туш. 4500-лай вани сегьифа. Месела, за Улу Эндердиз ганвай ктаб, заз талтифайла, 900 сегьифа тир. Яни ктаб тир ман. Яни заз лугьуз кӀанзава хьи, заз квез лугьун ман, куьне лугьузва куьн генерал туш. 10 ктаб ава, заз са илми дережани авач. Гьамани са принцип я, вуч за лугьун. Заз лугьузвайди, теклиф ийизвайди фелсефе илмилер, психология илмилер, за лугьузва зун я философ туш, я психолог туш, зун гьербичи я. Анжах хьи жи илми вахтда, жи, месела, гьерби илми сагьа авач. Яни гьикӀ белки дуьньяда авазва гьахьтин ава, маса уьлквейра авазва, чӀехи уьлквейра, вири чкайра авазва. Зани лагьана хьи, бес лагьана чаз эхир ам авач, и тӀвар вучда, направление авач ман, а къвал авач гьерби сагьада, вахтда гьар сагьада авазва ман истикъаметар. А истикъамет авач, зани авач, авач ман, зи ктабар истифада ийизва, зи ктабар гьаятда ава, илми дережа жеда, хьайитӀани жеда, тахьайтӀани жеда. ГьикӀ лагьайтӀа зани квез лугьузва хьи, месела, ана за 10 ктабда акъатнавай 10 ктабдин са ктабдикай илми дережа намизадни жеди, докторни жеди. Анжах хьи авач гьикӀ лагьайтӀа, ам эсас туш. Эсас ам я хьи, инсандин гьаятда вуч ятӀа ийин. Зи фикир гьамиша, гьи ятӀа руьтбе къазанмишин тушир, им зун дуьз гъавурда акьукь. Зи гьаятда мевге вуч ятӀа ийин. Зун гьада чуьгъенал алайди гьамиша. Шаир муаллим, илми дережа къачун тавуна профессорвал гун жезвайди. Заз гьахьтин инсанар чизва. Амма икӀ лугьун ман, вичин хьанвай кӀвалахриз, месела, чун Женнет Селимова ава чаз, Азербайжандин халкь артист я, Ахцегьвидин руш я. Гьадазни илми дережа авач, амма инженерный университетдин профессор я ман. ИкӀ лугьун ман, амма икӀ лагьайтӀа маса сагьа я, маса сагьа я, им тедрисдиз, тедрисда авай, яни званияяр я. Гъавурда авани? Месела, зун, месела, узун муьддет Азербайжандин Силагьлу Къуваларин академия, академия лагьайла, им гила али мектебризни академия лугьузва. Ам анжах майордилай ваниз физва, яни майордилай чӀехи офицервилин звание, чӀехи офицервилин звание къачун патал. Академия, икӀ лугьун, программа яратмишнавайбурукай сад зун я. Ахпа чӀехи са муьддет гьана тедрис уьзре зун муавин хьанвайди. Яни а чӀавуз гьербида а профессор ва саир гьизик гила ава. Чунки университет хьанва. Чизва, авазва. Гила аваз. Яни и йисалай ава. Анжах чун ана къуллугъайла а академияда, абур ахьтин шейэр авачир, сиф гьерби шейэр авайди. Гьахьтин чукуна, белки да а профессорвал затӀ, абур тедрис муассисадиз аид шейэр. Къе гьабур берпа хъувуртӀа жезва лагьай чӀал я ма? Берпа хьана, тахьана чун шаир Рамалданов гьикӀ чизватӀа, гьакӀни авазва. Ам профессор хьайитӀани, ам генерал хьайитӀани, тахьайтӀани, яни шаир Рамалданов къе шаир Рамалданов я, зазни къе зи тӀвар, яни, икӀ лугьун, вири везифайрилай вине аквазва. Вине ава, анжах за фикирзава хьи, авачир звание ва везифаярни и тӀварцӀи муайян чкада кӀевзава. Шаир муаллим, за са тӀимил кьван са гъвечӀи ам тухванва, вучтӀи, опрос тухванва, чирнава, лезгияр Азербайжанда ава, лезгийрикай, лезгияр лагьайла Азербайжан къене вуж цуь рикӀел къвез сад лагьана, са вад касдин арада парабуру цуь тӀвар кутунва. Азербайжанда лезги лугьун кумазни рикӀел къвезвайбурукай садни Шаир муаллим я. За виридаз пара кьван сагърай лугьузва, гьелбетда, и малумат заз пара хуш я. Са шейни за лугьун хьи, им къазанмишна кӀанзавайди, за гьакӀ фикирзава. Да. Анжах хьи за мад лугьузва, гьар инсандин гьаятда вичин мевқеи ава. Инсанди, месела, чна таки мейве тараз тамашайла, а бегьер гъанвачир мейве тар чӀехи хьайитӀани, чна адаз гьуьрметдив тамашзавач, икӀ лугьун чна. Анжах хъсан бегьер гъанвай тар хьайитӀани, белки гьадалай гъвечӀи хьайитӀани, анжах хьи чна чаз гьада гьа тарчиз гьуьрмет мадни пара ава. Гьа тарчи менфятни пара гузва. Гьама, яни гьа тарчи и тар хьана, и дуьньяда вичин везифа мейве гъин я. А везифадилай хъсан атайла, чна ам са хъсан шей хьиз кьабулзава. Инсанни гьакӀ я. Инсанни гьаятдиз атайла, адан крар гьадан гьа мейвеяр я. Гьикьван вуна ви крарив инсанриз къуллугъиз, ватандиз къуллугъиз, ви профессиядиз къуллугъиз йоналтмишайтӀа, яни и принципдив вун гьаятда яшамиш жезватӀа, демели, къе чна лагьайвал, лезги тӀвар кьурла, зи тӀвар къвезва. Яни им заз пара хуш я. Инсан муайян артух чун ахьтин са яшда ава хьи, чна чаз нетижаяр аквазва. Гьахьтин чукуна къени за гьамиша зун, месела, табеда авай, я за муайян са чкада идара авунвай офицерриз гьамиша са гаф лугьузвай. Лугьузвай хьи, чун са шей, чунки жи сенят ахьтин са профессия хьи, гьар инсан физвач ман и профессиядиз. И профессия хсуси, къене са янашма авай инсан физва. Ва и инсанри адетен ватандиз мукьва, хидметдиз мукьва инсанар я. Дисциплина авайбур хьана кӀанзава, яни физикадин, физики данныяр кӀанзава. За вуч лугьуз кӀанзава, маса сенятриз за са шейни лугьузвач, яни виридаз гьуьрмет ава, просто идан вичин хсусият ава. За зун офицерриз гьамиша лугьузвай хьи, забитриз, хьи тамаш цуь пака белки де 70-ни жеда, яни 80-ни жеда. Гьа, чун ахьтин са сенятдин нумаяндаяр я хьи, ахпа чна кьулухъ тамашайла, фикирда хьи, герек за имни ийиди, за герек икӀни ийиди. Анжах а чӀавуз я жи сагъламвал адаз жаваб гузвач, я яшди жаваб гузвач, я а чӀавуз чун тегавутчи жезва. Гьахьтин чукуна гьазрета, гьар югъ, гьар хидметдин заман гьакӀ тамир. Ви хидметди максимум вуч ийиз жезватӀа, гьам ая. Месела, ктабарни акъатнава, абур гьакӀ акъатнавачир. Зун корпус командирди сад лагьай ктаб кхьей, амма акъатайла, яни гьазур авурла. Гьамани гьикӀ хьана? Фена зун Къазахдиз, ана за тамашна дерс физва ман гила. Са баш лейтенантди дерс физва. Зани гила конспект къачун, за чакван, чан бала, конспект тамашин. Зун зи офицеррихъ галаз, жаванрихъ галаз, яни залай агъуз, за гьич вахтунда ихьтин командир, ихьтин мунасибатар, пердеяр хуьзвачир. Заз кӀанзавай хьи, максимум чи арада авай а феркь чна минимумаз, яни уьнсиятди хидметдиз, яни и арада са ам яратмишун патахъай. Дяве акун лугьуз, дяведа хьана лугьуз. ГьакӀа, гила за адаз лагьайла хьи, чан бала, вуна има, я ахъайна за са чарчалла. 6 сятдин дерс са чарчалла. За лагьана хьи, гила вуна и са чарча кхьенвай конспект 6 сят гьикӀ физва? Ада лагьана хьи, за вучин? Материал авач. Материал авач. Заз гьатнавай са устав тир. А устав за тежрибе авуна, акъатна са верекъ. За вуч аватӀа гьам кхьена. Маса са материал авачир. Ахпа за дугъриданни фикирна за хьи, гьа, авач. Ахпа ни зани хьи, ахьтин са девир тир хьи, чи рус чӀалалай артух азербайжан чӀал элкъвезвай. Командаярни вири. Яни за квез лугьун хьи, месела, сад лагьай и Азербайжанда чӀалал командаяр туькӀуьрнавай зун я, гьа командаяр ганвай касни зун я. Яни за аниз мад зун къекъведа, ахпа за уже ацукьна, за жуван библиотека авай тир. Зун совет вахтунда гьиниз фейитӀани, ктаб къачузвай тир. Зун сад лагьайди гьарби ктаб магазин авай тир, Дом военной книги, ихьтин са магазинар авай тир. Зун гьамиша гьаниз физвай тир ва зун адаз аид, ихтисасдиз аид, за ктабар къачузвай тир, са гъвечӀи библиотекани авай тир. Ивиз хидметдилай сура, Иван юкьвалди ацукьна за гьа конспектар сад-сад кхьизвай, заз чизвай тир, вуч авун кӀанзава, гьикӀ хьана кӀанзава, сера. Гьам сад лагьай ктаб хьиз акъатнавай. Дуьз я, сад лагьай ктаб са кӀус кьван гъвечӀи ктаб тир. Гьамани гьикӀ хьанвай? Зун али мектебда раис муавин тир. Мугьарибе физ-физ, анжах раис муавин хьайитӀани за Къарабагъдиз игьтият къувеяр гьазурзавай полигонда. Гьа чӀавуз зун дерсиниз атайла, яни аквазва хьи, мугьарибеда мисалар гъайила лугьузвай хьи, сержант Петров икӀ авуна, сержант ядаки лейтенант Иванов Афганистанда икӀ авуна. Зани лугьузвай хьи муаллимриз, ахир жи артух жи сержантар ава, Алиев я, Мамедов я, не билейм, Ярагьмедов я, ибур ава. Чна ибур вучиз мисал гъизвач, гьа ктабар, яни гьабур ая лугьуз, гьабур. За лагьана, има артух са кӀус кьван ватанперверликдин суьгьбет ава инани. Гьахьтин чкӀуна сад лагьай ктаб, за башламишна гьа чӀавуз тез-телесик мисалар, мугьарибеда, Къарабагъда авай мисалрикай, гьар са сагьеда са кьвед-пуд мисал къачуна, са гъвечӀи са брошюра авуна хьи, дерсина гьам истифаде ийин патахъай. Гьахьтин чкӀуна, яни ацукьна зун ивиз, гьа конспектар кхьена за, дуьз я, рус чӀалал кхьизвай тир. Ахпа са тежрибечиди галаз за ама элкъуьрна азербайжан чӀалал. Сад лагьай ктаб зун са конспект рус чӀалал тир. Са гьа конспект чна элкъуьрна азербайжан чӀалал. Вучиз? Чуьнки а чӀавуз са чӀалал ам чи чӀал тир. Ва абур за квез лугьун ма, 80 даже. 85, 6, и. 85-6 лагьай йисар. Гьа чӀавуз зун корпус командир тир. Ну, уже 3-4 йис тир ма Азербайжан мустакъил хьана. Гьама, яни гьахьтин чкӀуна, а сад лагьай ктаб чна, чуьнки бязи офицерриз, месела, тутак хьи, рус чӀал чизвай, азербайжан чӀал чизвачир. Анжах дерс азербайжан чӀалал фена кӀанзавай тир. Бязибуруз азербайжан чӀал чизвай, яни а конспект гьадаз лазим тир. А русни азербайжан вариант чна вучиз ийизвай, а рус чӀалал чизвай, анжах азербайжан чӀал ам гьикӀ, азербайжан чӀал чизвай, анжах хьи а формада, яни а терминология чизвачир. Гила а командадин суьгьбетни за квез лугьун, Новруз байрам тир, а чӀавуз рагьметлу Элчибей къвезвай, аниз и тӀвар вуч тир, мектебдиз. Мектебдин раисни рус тир. АкӀ хьана хьи, лагьана хьи, ивиз бес лагьана хьи, пока командаяр Азербайжан чӀехи хьана кӀанзава. Адани зун эверна, лагьана хьи, бес Рамаданов, ибур элкъуьрарна кӀанда. Элкъуьрла, ада тамашна а командайриз, лагьана хьи, ибур завай гуж жедиш, яни зу мецел дуьз къвезвач ама, завай хуьз жедиш ама рикӀелни. ГьакӀ хьана, лагьана, акӀеда командаярни вуна гуда. Гьа чӀавуз президент яз Элчибей, яни мектебда сад лагьай сефер, али гьерби мектебда, а командаяр Азербайжан чӀалал элкъуьрна, за ганвайди сад лагьай кас чун я. Гьахьтин чукун, гьахьтин са тарихчи ава. Шаир муаллим, са шейни амаз ма хабар кьан хъийида. Хабар кьун тавун жедач завай. Са пуд-кьуд йис идалай вилик парламентдин хкягъунар хьана. Цуьркал аламажди. Куьне гьана иштиракзавай тир. Адан эхир кьил гьикӀ хьана? Куьне суалар гудамаз. А суьгьбетар квез лазим я, гьикӀ хьана, гьикӀ хьанач. Ва заз кӀанзавайди, заз хвеши хьанайди куьн парламентдин хкягъуник квахьайла, заз кӀанзавайди куьн хьтин са депутатди чун темсил ийин, вучиз лагьайтӀа куьне Худат ментекъеда ганвайди жуван ама, зун жуван гьана уьмуьрзавай инсан, зун кӀвални гьана авайди я. Заз кӀанзавай хьи, ана авай а татугайвилер лап пара авай. Куьн хьтин инсанди а месэла хкажнитӀа, а Худатин, Яламадин проблемаяр иштиракай са пай гьял жедай, заз чиди гьял жеда чӀал. Анжах вуч ятӀани куьн хьанач. Ну, акъатна да, вуч зун хьайитӀани, тахьайтӀани, гьам Худат, гьам Ялама, яни, уьмумиятла и зонадин, эгер зун гъил агакьзавай, зун гафунилай вуч ятӀа асиллу жезвай кӀвалахар ийизва. Заз чиз, муьтлакь депутат хьана кӀанзавач хьи, вуна ам ийин, ийин тийин. Ам жи халкь я, чун и процессра иштирак авуна кӀанда. Гьелбетда, месела, заз чизва хьи, месела, чаз, зун дуст я, месела, за адан тӀвар кьазва, вучиз, чунки и жаван несилдиз са нумуна хьиз кьазва за им. Месела, зун къуншидалай инал, Сабир муаллим, КцӀарин. Зиндан Муругъда заз чиз. Месела, заз чизва хьи, ам депутат туш хьи. Анжах хьи, месела, Зиндан Муругъда авай мектебда кӀелзавай аялриз элаве дерсер гун патахъай муаллимар гьада кьазва. Кьазва. Ва абур, и тӀвар али мектебдиз акатнавай, месела, жи жаванриз стипендияр гузва. Жибинда пул гузва. Пул гузва хьи, яни институтдин пул гьада гузва, университетдин пул гьада гузва. Им депутат туш. Анжах ида и кӀвалах ийизва. Къе, месела, и хуьре авай заз чизва, йитар парабур гьада гъанва. Хьи и хуьре яд хьурай. Маса кӀвалахарни ада ийизва. Анжах хьи, заз лугьуз кӀанзава хьи, инсан муьтлакь туш хьи, месела, куьне заз лагьайла, куьн генерал туш, муьтлакь туш хьи генерал хьун. Эсас ам я хьи, вуна ви везифа ерине етирмиша. Вун инсан яз ваз имкан аватӀа, вун халкьдин къене ава, вун халкьдин къене халкьдин, икӀ лугьун, дердиниз шерик жезватӀа, имкан хьайила. Ахпа артух вун халкьдин са векил я. Анжах хьи, а суьгьбет за квез лугьун мад, чна ахъайнава, дуьз лагьайтӀа, ам заз икӀ лугьун мад, а чӀавуз теклифнавай хьи, и сагьеда ава, лагьанвай хьи, гьерби сагьеда ана къанунар кьабулдамаз са мутахассис авач. Гьахьтин чукуна заз лагьанвай хьи, бес цуьн хьанайтӀа, чна гьикӀ лугьузва, за цуьн хьанайтӀа хъсан жеди. ГьакӀ хьана зани гана. Анжах хьи заз вири процессар чизвачир. Яни гьикӀ жезва, вуч жезва ва саира. За садеже иштиракзавай, ма фена, сес гана къецвай. Зун амма тагавудиз акъатайла, зун Ени Азербайжан партиядин уьзв хьана. И къарар кьабулдамазни Ени Азербайжан партиядин зун тешкилатдиз за са шейни лагьанвачир. Им садлагьана хьанвай къарар тир, тӀимил вахт амай тир. Зани мад фена, процедураяр авуна, са кьвед-пуд йикъан къене намизед хьана. Намизед хьайила сура, ибуруз чир хьайила сура хьи зун намизед я, и гила ина кьве шей ава, партияда, оказывается, намизед жен патахъай партияди герек амна кӀанда. Са намизед хьиз партияди вун тек вилик намизед гана кӀанзава. Има ихьтин са процедура ава. Заз ибур чизвачир. Гьи гила заз кьве рехъ авайди. Я зун герек партиядай экъечӀин, са мюстегил хьиз фин, гьамлай сура, отказ ийин партияда. Ядаки фин зун, ядаки зун хкечӀин. Чунки артух партияди, яни партияда намизед авайди. Шаир муаллим, чаз са партияда кьве намизед физвай фактар хьанва хьи. Ава, просто зун партияда физвачир. Зун герек партияда фена кӀанзавайди. Яни процедура икӀ я. Гьа гьам чир хьайила заз, гьелбетда, зун партияда, за уьзв хьанвай партияда, яни има, во-первых, зун хасиятдиз уйгъун туш. Мад лагьай, мад са гафунив лагьайтӀа, им итимдилай туш, вун партиядин, амма уьзви я, анжах векилвилиз фин патахъай вуна партиядай имтина ая. Шаир муаллим, куьн коммунист партиядин уьзви хьанвайди? Хьанвайди я. ГьакӀ хьайила гьи дисциплина амазма? Гьама. Гьахьтин чкуна за лагьана хьи, заз чизвачир а процедура я. Эгер гьахьтин са суьгьбет аватӀа, за партия, Ени Азербайжан партия ван акъвазва ва зун векилвилай акъатзава. Къведин сефер, иншаллагь, за ибур назарда кьуна, эгер партияди заз ижаза гайитӀа, заз фикирзава хьи, белки де гуда. Гьер гьалда, белки де гьахьтин са суьгьбетни фин. И арада, жемятди эгер халкьини зун кьабул авур. И арада са гъвечӀи гьашиядиз зун экъечӀин, Шаир муаллим, за жи гунугдиз килигзавайбуруз лугьун хьи, зи дуст Эйваз муаллимди са къуз заз лагьана хьи, Кемран, лагьана, вичин патав, лагьана, са дишегьли атана, лагьана, шехьиз-шехьиз аялни галаз, лагьана, лагьана хьи, лагьана, бес кьуд медал къачунвай инсан я, за 44 сан Къарабагъ дяведа, анжах фейила заз ветеранвал гузвач лугьузва хьи, ви тӀвар авач лугьузва списокра. Гьидаз лагьана, вуж лагьана, садани лугьузва вичи кьабулзавач, и гьакӀ амазма, шелди къагьатна, вучди чизвач. Вичин рикӀелни гьабур цуьн атана, лагьана, Шаир муаллим, къачун зенг авуна вичи Шаир муаллимдиз хьи, Шаир муаллим, бес ихьтин-ихьтин са ихтилат ава. Ада лагьана хьи, валда бес, Эйваз муаллимди, Шаир муаллимди лагьана хьи, валда бес, зун нумра телефондин вуча гьадав, гьада заз зенграй, заз изагьрай, и куьтягь хьана. Вичин гьа нумра гана, лагьана, ахпа за са гьафтедилай гьадахъ вахтунда лугьузва бес. Вичин патав Эйваз муаллимди гьа дишегьлидин гадани галаз хьи, пара кьван сагърай, Шаир муаллимди жи месэла гьялна, чна ветеранвилин билетни къачуна, ва чаз къвезвай, атана кӀанзавай пуларни вири санал вахкана чав лагьана, ихьтин са кӀвалахни хьана. Дуьз я, за умумиятла дуьз я, мугьарибадин чӀавуз пара, икӀ лугьун ман, бязи шейэр жезва хьи, гьина ятӀа са кӀус кьван геж жезва, гьина ятӀа са кӀус кьван квахьзава. Им жи девлетдин мевкъейир ва жи девлетдин мевкъейни, гьелбетда, ветеранриз ва мугьарибе иштиракчийриз хсуси ва. Анжах хьи за, анжах и Эйваз муаллимдин пример, мисал туш. За умумиятла виридаз лугьузвайди хьи, зун нумра ахъая, за зун нумра са сеферни дегишарнавай туш икьван чӀугвалди. Нас кӀантӀани ча. Чуьнки инсанди зенг авуна муражиат авурди, адаз ам лазим я ман, са меслягьат лазим я ман. За квез са ихьтин, са зун гьаятда хьанвай са амни лугьун чиз, чун гьихьтин аилада чӀехи хьанвайди. Аллагьди цуьр кьейибуруз регьметар авай. Зун папади, зун худатиз са ивиз гила ихьтин ма, яни четин вахтар тир. Хтана зун кӀвализ. Ивизни гила ацукьна са 2 сятди, кьвед жеди, пуд жеди, ахир ихтилатарни затӀни куьтягь хьайила ксана чун. Уьхнехъ сятдин уьруьдаз акуна хьи, папади зун эверзава. Ну, гила хъана зун дуьз къарагъна, гьа вуч хьана, инша, чан бала, агъуз эвецӀа. ЭвецӀна зун гьаятдиз, акуна хьи, заз са инсан я ман атана, гила жи кӀвалин виликни малар хчал хьана, ахирдиз физвай чка тир. Ахир вуч ятӀани муражиат я ман, вуч муражиат хьайитӀа, лагьана хьи, бес ихьтин са кӀвалах я, гьадазни за жаваб гана, меслягьат гана, им ракъана. Им ракъайла за гьакӀ зарафатрик кутуна, лагьана хьи, ацукьайла, лагьана, папа, кӀвалахал идалай хъсан я. Лагьана, вучиз, чан бала? За лагьана, за ана лугьузва хьи, месела, сятдин тутар хьи, кӀвалахдин вахтунда 10 жа ва саира, гьанлай кьулухъ инсан къвезва, хъфизва ва саира. Ина гьа чун сят лагьана 3-даз ксанвайди. Уьхнехъ сятдин уьруьд я. И инсан мал гваз хьана, за квез лугьун хьи, рагьметдикди гьа чӀавуз ахьтин заз са гафар лагьана, лагьана хьи, чан бала, вун гьикӀ гила заз чиз чӀехи хьанвай хьтинди ваз инсанар чиз кьабулиз кӀанзавач. И сада инсанри, фегьлари колхозда кӀвалахайла, Абуру налогдиз ганвай пулуник вун ацукьна кӀелзавайди. Вун она гуьре кӀелзавайди хьи, пака са сагьиб хьана сенятдин халкьиниз хидмет авурай. Не и халкьиниз хидмет авурай. За квез лугьун хьи, гьахьтин са кьве гьафте ам за галаз луькӀуьниш. Ийида ман. Яни ахпа гуьжнавайди, гуьжнавайди дидеди галаз, о ян бу ян, за, валлагь, зарафатарнавайди, яни ихьтин, яни гьерек, яни игьтиятсузвал хьанва белки. Яни чун гьахьтин са аилада чӀехи хьанвай инсанар я, ва квез чизва хьи, чун пуд стха я, пудни военный я, пудни полковникар я, яни хидметар авунвай инсанар я. Гьахьтин чкуна за фикирзава хьи, инсандин гележегдин хсусият гьи аилада чӀехи хьанватӀа, гьи традицияр хьанватӀа, ананаяр хьанватӀа аилада, гьадавни чӀехи жезва. Чун гьахьтин зегьметкеш са аилада чӀехи хьанвай инсанар я. Гьелбетда, къе нумра гун, нумра лагьайла телефондин нумра гун, гьелбетда, за зун бурж я хьи, за гьар виридаз лугьузвайди хьи, зи нумра наз кӀантӀани ча. Чуьнки куьне заз лагьайтӀани, квевай зун суалдиз жаваб гуз жедиш, квез вири малумат авач. А инсандивай зенг ала, за вири малумат къачузва, меслятни гуз жезва, куьмекни ийиз жезва гьа чӀавуз. Сагърай, Шаир муаллим, Аллагь Таалади рази хьурай. Са шейни за хабар кьан хъийин. Зун рикӀел алама, 10 йис идалай вилик Шагьдагъ лезги эстрададин ансамблдин 30 йисан юбилей хьана Бакуда, жегьил тамашачийрин театрда. Гьанал куьнени ихтилатарна. Гьербичи гьина, Шагьдагъ эстрада ансамбл гьина? Ну, во-первых, чна, за умумиятла икӀ лугьун за, лезги чӀалал сербест кӀелиз тахьайтӀани, анжах хьи, чӀалаллай жи музыка я, жи литература я, жи, месела, нагъмеяр я, магьнияр я, за пара гьевесдив яб акалзава. Шагьдагъни заз чиз а чӀавуз, яни 30 йис чна лагьана, 30 йис эвел. Исятда 40 йис эвел жезва. Ну, ва ма, яни а чӀавуз. Яни 40 йис лагьайла, 40 йис эвелла и истигаметда зегьмет къачунвай инсанар я. Лезги чӀалал лезги магьнияр чирнавай, деминиз акъатнавай инсанар я. Заз Видади муаллимди галаз жи салам-алейк авайди, пара кьван гьуьрметар ава адаз, Видади муаллимдиз. Гьахьтин чкуна а чӀавузни за са эпизод ахъайна квез, за чидач рикӀел алани, рикӀел аламачни. Гьа. Яни, дуьз лагьайтӀа, гьадакай хабар кьаз кӀанзавайди, дуьз лагьайтӀа, куьне лагьана гила лагь ман. Яни мугьарибе физвай, мугьарибе фидамазни, жи, яни, эрменийри и жи, яни кешфият пара гуьжлу тир. Абуру яб гузвай, абуру ябни гузвай, урусрин абуруз куьмекзавай ва саира. Гьахьтин чкуна са командир яз, за тамашна, за фикирна, вуч, вуч, вуч. Ахир и планрин са гьиссени, янашмани, оьзел янашмадакай тир хьи, за тамашна жи, яни жи бригадада лезгияр авани авачни. ТамашайтӀа ава. Ахпа абурун арада лезги чӀал чизвайбур жагъана заз, яни авайди. Парабур и районрай тир. Зани связдал гьабур эцигна. Вучиз эцигна? Чуьнки лезги чӀалал, яни рабита, связь лезги чӀалал ийин патахъай. Зун, месела, рабитада пара вахтунда лазим авай мехфи шейэр лезги чӀалал лугьузвай гьа гадайриз. Гьа связистрини ама вичин къулав гвай командирдиз тежруьме ийизвай. Ва эрменийри са арада пара элкъвена хьи, яни им вуч чӀал я, абуруз талышар авайди связдал. Талыш чӀал абуру жагъана, яни. Маса абуруз эгер гьакӀ чир хьана хьи, Шимали Кавказда вуч ятӀа са чӀал я. Ахпа за галазни эвел кӀелнавайбур авайди ма, эрменияр. Абуруз чизвачир зун лезги я, лезги тул белки. Ахпа чир хьана хьи, гьим я, вуч я, гьанлай чир хьана хьи, лезги я, анжах са шей авайди. Эрменияр гьа чпи лагьана заз ахпа. Эрменийриз лезги чӀал чизвай инсанар авачир почти. Чуьнки и арара, и зонада эрменияр яшамиш жезвачир. Эрменияр пара гьина яшамиш жеда, гьанал гьа чӀал чизвайди. Гьахьтин чкуна абурувай, а жи связда авай малуматар, махфи малуматар къачуз хьанач. Гьа чӀавузни са сефер рация кьурла, заз акуна хьи, яни, вучиз кьунвайтӀа за, акуна хьи, ана вучиз ван къвезва, белки гьадаз гуьре кьуна. Акуна хьи за са аскерди чи лезги чӀалал магьна лугьузва мици аскерриз. Яни эвен вахтунда, яни эвен вахтунда мугьарибе затӀ, яни сакит жезвай вири. Гьина ятӀа чидач, белки ада ивиз сятдин, 10-динни, тахьайтӀа шумуддинни. Бес лезги чӀалал, мицибуру связьда авайдибурни лезги тир хьи. Магьна лугьуз башламишна, а магьнеди чи хуьре авай аяр рушар тир. Гьа гьамани Шагьдагъ ансамблдин репертуарда авай тир са магьна хьтин. Гьахьтин чукӀуна, за гьа пример, месела, мисал, гьа 30 йис зун дяветнава, чухсагъул, иштиракна гьана гьа суьгьбетар авун чна. Шаир муаллим, са четин суал амазма, заз чидач ама, гудин, гудачни, анжах гана кӀанзава, квез чида жаваб кӀантӀа, чизда, гуда, чидач, квез чидач лугьуда ма. Чна совет гьукумат чкӀайдалай кьулухъ Азербайжан гьукуматди чаз Азербайжандин мектебра лезги чӀалал тарсар кутунва. Тарсар лезги чӀалал физва. Ахпани хьизда, анжах ктабар къенин къалди сад лагьай, кьвед лагьай синиф чап хьана, кьвед лагьай синиф гьабурни чап хьанва 25 йис идалай вилик. Ктабар бес жезвач, авач ктабар чап хьанва. Кьвед лагьайди, лезги чӀалал тарсар физва, анжах лезги чӀалай муаллимар гьазурдай я техникум, я институтда филиал, факультет авач. Шумуд сефер и месэлаяр гьикьван, ни хкажайтӀани, журналистри хкажайтӀани, и месэла фена чкадив агакьна гьял жезвач. Заз ихьтин суал гуз кӀанзава. И месэла гьял жен патал, и месэла ни хкажна кӀанзава? Дуьз я, има къе чун нарагьатзавай са месэла я. Месела, зунни нарагьатзавай са месэла я, чуьнки чӀал чаз Аллагьди ганвай чӀал я, гьардаз вичин чӀал ава. Аллагьди ганвай гьар са шей чна хвена кӀанзава, чи чӀални хвена кӀанзава. За фикирзава хьи, дуьз я, зун са арада и суьгьбетдин са иштиракчи хьайила заз лагьана хьи, дуьз яни дуьз тушни, и муаллимвилиз, лезги чӀалал муаллимвилиз мейл авай инсанар фенвай тӀимил хьана, жаванар. Яни муаллимвилиз, лезги чӀалал муаллимвилиз физвайбур тӀимил хьана фенвай. Рус чӀалал физвай, маса математикадиз физвай, маса шейиниз физвай, анжах чӀал хьана, инглис дилидиз физвай, харижи дилдиз. Анжах хьи чи жаванар мес лезги чӀалал муаллим жен патакай пара маракь къалурзавачир. Фенвай, фенвай, абурун муражиатар, группаяр тӀимил хьана, гъвечӀи хьана. Им гила просто заз чизвач им гьикӀ тиртӀа, зун сагьа, маса сагьа я, зунни инра авачир пара муьддетди. Яни и суьгьбет заз ван хьана. За фикирзава хьи, инал муайян са эксиквал чи къенени хьана. Чна идаз лазим авай къайгъу къалурзавач. Къайгъу вахтунда къалурзавачир. Гьи гила а бушлугъдин нетижа чаз аквазва. Гила гьана туькӀуьр хъувуна кӀанзавачни? Гьи гила туькӀуьр авуна кӀанзава. За са шейни лугьузвач. Гьи гила за фикирзава хьи, амна ятӀа, авуна кӀанзава лагьайла, ам чна авуна кӀанзава. Вирида авуна кӀанзава. Чна авуна кӀанзава, за авуна кӀанзава, мицин чи нумаяндайри авуна кӀанзава. Има ина пис са шей авач. Бязан чӀехибуру лугьузвай хьи, чи инсан гьакьван культура, гьикьван чӀал чизватӀа, гьакьван культура вине жезва. Яни чӀал чир жен, чир жен патакай а чӀал инкишаф авуна кӀанзава. Ва заз фикирзава хьи, эгер чна база яратмиш хьайитӀа, месела, заз чизва хьи, гьи гила акӀ хьанва хьи, пара аилайра гьич аялриз лезги чӀални чизвачир. Ахьтин хизанарни авазва. Ава, пара ава, вучиз. Яни заз квез лугьун хьи, гила зун ина, ана хьанва, хидметда ава, кас хьанва постоянно весайра, зун аялризни лезги чӀал чизвач, ам зун минус я. За има кьабулзава. Анжах хьи, за лугьун хьи, чна вирида вичяй къвезвай кӀвалахар и истикъаматда авуртӀа, девлетдини лазим авай къайгъи къалурда. Чуьнки са шей инкишаф ийин патакай база хьана кӀанзава. Гъавурда кьунин? Яни пака мектеб вуна ахъайна, а мектебди муаллимвил, месела, тутак хьи, хьанама, анжах тутак хьи, 40 муаллим лазим я, анжах кӀелзавай фена а чӀалал, чӀал чир жез, а чӀалинин муаллим жез кӀанзавайди 10 инсан я. Вавай мажбур ийиз жедиш хьи, абур гьа чӀалал, амма кӀелрай лагьана. Анжах куь гафина и гьахъвални ава хьи, девлетдини са шараит яратмишна кӀанда. Яни за фикирзава хьи, и кӀвалахар, жи девлет толерант девлет я, жи девлетда вири миллетар сербест, месела, яшамиш жезва, чна лагьай Шагьдагъдин 30 йис чна, ама генж театрри, тамашачилар театрда тухванва, яни Бакида юкьна-юкьва лезги чӀалал чна луькӀуьн ийизва, заз чиз Самур газетни акъатзава жи, цуь журнални акъатзава. Идаз садани къадагъа гузвач хьи. Ва журнал акъатнамач, журнал акъатиз уже са вад-ругуд йис я, чун электрон вариантдиз фенва. Ну, яни гьа затӀа и формада ава, электрон сайт ава, гьа, месела, цуь Алам телевизор ава, садани къадагъа эцигзавач хьи, чна има хьурай. И цуь ийизвай кӀвалахарни, гьелбетда, жи жемиятди герек поддержка гана кӀанзава. За гьам пара гьам хьайитӀа, девлетдин къайгъи хьайитӀа, мадни хъсан я. Гьа девлетдин къайгъи жен патакай гьаниз ни ятӀа лагьана кӀанзава. Ни лагьана кӀанзаватӀа, гьам чизвач заз. Ва вучиз чна лугьузва, вучиз, месела, ахьтин са кругар жезва хьи, чна и суьгьбетар ийизва, за квез лагьана, и суьгьбетрин са пад ам я хьи, база авач. Гъавурда кьунин, а вуна цил эцигна чилин къене. А цил экъечӀна кӀанда хьи, ада инкишаф ийин патакай. За фикирзава хьи, им кьве патани буржи я, девлетдини буржи я, жи жемиятдини буржи я. За аквазвай, яни зун гьа затӀа, месела, зи Самур жемият ава, чун хъчални жезва бязан, бязи тедбирарни физва. За аквазва хьи, са мегьдудиятни авач. Месела, чна гьуьрметлу жи Садакъат Керимова пара кӀвалахар тухузва, магьнияр я, месела, шиирар я, ктабар я, фильм я, ама чӀугвазвай. Яни гьа фильмни пара ихьтин, за квез лугьун хьи, хъсан кьабул хьана, гьамни тамашачиярни авазва, гьи гила мад цӀи, ама, камар вегьиз кӀанзава. Яни ихьтин инсанар пара хьайитӀа, и суьгьбетди девлетдин патакай, дестек къачун патакай са база хьана кӀанзава. Абуру лагьайвал, Аллагьди са гаф ава ман, лугьузва, закай берекет, вакай гьерекет. Гьерекет чна авуна кӀанзава хьи, девлетдини а берекетдиз имкан яратмиш хьи. За фикирзава хьи, девлетдин патакай са проблемни жедиш. Эгер чна эсасландырмишна, гьа, месела, педагогический техникум ава. А педагогический техникумда са групп, месела, лезги чӀалал тагьсил къачузвай жаванриз са групп ийиз проблем туш девлетдиз. Анжах гьа группдиз муаллим жен патакай муаллимар авани ахпа? Муаллимар авай чкадай гъана кӀанзава ман. Гьа, гьам я ман. Яни за гьахьтин чкуна лугьузва хьи, ибур чна девлетдин къайгъи кӀанзава, чавай жезвач ам. Ва за икӀ лугьун ман, девлетди къарар чаз гуда. Эгер чна им къалурайтӀа, гъавурда кьунин, гьа, къе лагьана хьи, месела, групп тутар хьи, са групп чна квез ахъайзава. И группдиз дерс фин патакай тедриздин авай, абуруз янашмайриз гуьре ина, и фендина, и фендина, и фендина, и фендина муаллимар лазим я. Гьа, муаллимар гьа затӀа авани? Авачни? Ава, игила анжах жин авач. Гьа? Авазва, анжах жин авач. Жин гьазурна кӀанзава, авай чкада гъана кӀанзава. Ну, месела, чи Баку девлет университет цӀийиз авур береда, цӀийиз авур береда. Къазан девлет университетда муаллимар гъана, и девлет университет туькӀуьрна, ахпа чпи чпиз гьазурна ман. Гьимани са вариант я. Гила а чӀавуз чун са советдин иттифакдин къене авай тир. Гила уже сад садаз хариж хьанва чун. Харижда авай патахъай, яни муайян и мунасибатар вуч я, и совет чкӀайла, и мунасибатарни чкӀана. Анжах а мунасибатар чкӀана чавай, а мунасибатриз гуьре лазим къарарар кьабул хьанач а чӀавуз. Гила заз чиз, за фикирзава хьи, вучиз, зани муайян са чкада, зани и суьгьбетар тухудайда. Анжах за и суьгьбетар квез дуьз лугьун за. Месела, зун депутат юлдашарни ава, яни жи ана маса везифада авай касарни ава. За на къулав и суьгьбетар хьайила жезва ман, и суьгьбетар. Лагьайла, садани ваъ лугьузвач. Ваъ лугьузвач. Яни лазимди лугьузва. Биз анлайирик лугьузва. Анжах хьи, и гьадалай агъуз и процедурадиз атайла, заз аквазва хьи, я чна лагьайвал, гьинай ятӀа гъана кӀанзава, гъавурда гъунин, а гьинай ятӀа гъун, ам уже девлетлер арасы са абур я, и тӀвар вучди, ва чкадал гьазур жезвайди я, кӀан хьана хьуй, адаз микьан эзият пара чӀугуна кӀанзава. За фикирзава хьи, жи лезги чӀалини хуьн патахъай има виридан буржи я. Гьахьтин чукуна, за фикирзава хьи, чунни гила гележегда эгер дугъриданни, яни и процессар фин патахъай суьгьбетар, и гафар, и мевзуяр чна луькӀуьна кӀанда. Зунни ида къене ава. Ам зи буржун я. Садежа заз, месела, дуьз лагьайтӀа, девлетдин патахъай гьи ятӀа проблема яратмишун заз акунвач. Чуьнки гьина луькӀуьнайтӀани вирида лазим я лугьузва. Шаир муаллим, са шейни къалгъун хъийин, жи вахт дуьз лагьайтӀа куьтягь жезва, ну, са суал хгун тун жезвач завай. Шаир муаллим, ихьтин са шейни авазва хьи, жи республика мустакъил хьайидалай кьулухъ жи девлетди чаз КцӀара лезги девлет драмтеатр ганва. Совет гьукуматдин девирда авачир са шей тир ма, ва КцӀара къенада фаалият къалурзава. Анжах тек са шей авазва хьи, гьа театрда къенин къалдини са пешекар актёрни авач. Актёрар вири гьевескарбур я. Гьабур пешекар актёрвилиз жен патахъай, завай хьайитӀа, инжесенет институт авазва, гьана са совет девирда хьтин тежриба авазва чаз хьи, совет чӀавуз Дагъустанда, Дербентда, Магьачкъалада лезги аялар кӀватӀна Бакудиз ракъурзавайди кӀелиз, гьа институтдиз, гьабур гьана пешекар сенет чирна, ахпа хъфизвайди чпин чкада кӀвалахиз. Игила гьахьтин са шей и КцӀар театрда авуртӀа хъсан туширни, жедачни гьахьтин са шей авуртӀа? Гьамани дуьз гаф я, анжах хьи ина белки да, инани же, месела, тутай хьи, гьа группа гьанал хьана. А группадиз дарс гьи чӀал гана кӀан? Азербайжан чӀал гурай. Са тафаватни авач, актёр вич лезги чӀал рахазва, тарс азербайжан чӀал къачузва. Гьа Дагъустанда къвезвайбур урус чӀал тарс къачузвайди Бакуда. Ва ма, ахпа лезги тарс акӀетӀа лезгияр инжесенет институтда кӀелзавай лезгияр авачни? Гьа лезгияр и театрдиз ракъурна кӀанзава, авач абур. Абур исятда ина ракъурна кӀанзава. Ва ина мустакъил я. Эгер абуруз къвез кӀанзавачтӀа и театрдиз, девлетди вучрай? Ам, месела, лезги я, ада инжесенет институт куьтягьнава. ЧӀал чизвай лезгияр кӀанзава, Шаир муаллим. Ну, чӀал чизвайбур кӀелзавачни ана? ЧӀал чизвайбур кӀелзавайбур авач. Фена кӀелрай ма чӀал чизвайбур. Гьам кӀелин патахъай группа вун ракъурна кӀанзава. Ва за фикирзава хьи, кьабул имтигьанар ава. Яни кьабул имтигьанда на авай хьайитӀани иштирак ийизва. ЧӀал чизвайбур физва, месела, математика я маса истикъаматдиз ва чӀал чи гьамани мад жи жемиятдин ам я, гъавурда кьунин. Чаз масадавай, масадавай кӀанзава. Чавай вегьиз жезва, вегьена кӀанзавай кабаз кам тамашзавач. Лезги я, тахки и хуьруьн инсан я. Имтигьан гурай инжесенет институтдиз. Кьабул имтигьанрай алатрай. Фена сенет, гьана сенет вичин инжесенетдиз аид, гьа чна лугьузвай истикъаматдиз аид сенеткар хьурай, идаз лезги чӀал чизва, идаз диплом авазва, пешекар я, хтурай цуь драмтеатрдиз. И пуд шей девлетдилай аслу туш, и пуд шей чалай аслу я. Гьа чӀавуз цуь драмтеатрдани профессионал актёрар жеда. Девлетди пака, яни, им девлетдин кӀвалах туш. Девлетди тегьсил гузва. Азербайжан чӀал чна лугьузвачни, инжесенет институтда гузва тегьсил. Анжах а инжесенет, сенет институтда лезги чӀал чизвай актёрар иниз хквезвачтӀа, ам уже девлетдилай туш. Абурувай мажбур ийиз жедач чун цуьруниз. Гьазата вири институтра, университетра, али мектебра институт куьтягьзава, садани мажбури ракъурзавач. Теклиф ийиз жеда, ихьтин чкаяр ава, физ жеда. Эгер ада диплом къачуна, совет вахтунда чаз чизва хьи, авайди. Гила ахьтин шейэр авач. Гила чун, вун сербест я. Мадни за лугьузва хьи, им чалай аслу я шейэр я. А профессионал, чна лугьузва, драмтеатрди гьа рекьинив профессионал инсанарни къведа. Амма жи теблигат я. Чавай ихьтин шей жеда ман, театрдин этрафда чавай кӀватӀ жеда жи зиялийрикай ибарат тир са клуб, гьа клубди и проблемаяр гьялрай. Ам гила гьи формада хьайитӀани, мад за лугьузва, им девлетдал вегьена кӀанзавач. Гьазата жемиятрин инкишаф сербест я. Эгер жемиятдин инкишафдин нетижа хьана, девлетдин имканрикай истифада айи базадиз атайла, гьа чӀавуз девлетди вичин къалурда. Анжах гьаниз атана кӀанзава. Эгер чун аниз атанвачтӀа, чавай исятда девлетдивай вуч ятӀа кӀан жен дуьз туш. Гьахьтин чкуна и кӀвалах гьарданди жува авуна кӀанзава. Жува авуна кӀанзава ва и теблигатни жува тухвана кӀанзава. Гьахьтин чкуна за фикирзава хьи, Шаир муаллим, Аллагь рази хьурай, куь фикирар чаз пара къимет авайбур я. Гила чаз жи гунуг эхирдиз къвезва, гьакӀ хьайила заз жи гунугдин адетар авайди я. Яни хьи, ихьтин са адет авайди я. Эгер за суал тагана, ви рикӀик кума гаф аматӀа, чна ваз ихтияр гузва, буюр лагь. Жи килигзавайбурузни, жи, Чаз чизва хьи, виридаз пара кьван сагърай, чазни сагърай. Чаз пара марагълу са суьгьбет хьана. Дуьз лагьайтӀа, заз чизвачир икьван, яни яргъал жеди чӀал. Ва, яни, икьван чавай суьгьбет, яни и гафар, яни динамик ийиз жеда. Марагълу хьана. Чна гузвай суаларни, за дуьз я, маса суалар гуьзлемишзавайди. Зун тежрибадилай ирели хьана. Анжах хьи чна гузвай суалар къе жи лезги жемиятдиз, халкьиниз мадни пара марагъ авай суьгьбетар хьана, суалар хьана. Зун килигзавайбур и лезги жемиятдин чкуна, за гьабуруз марагъ авай суалар гузва. Яни стандарт ихьтин са ам тушир ма, гъейристандарт я. Рамалдановалар лагьайла, икӀ хьанва мад, вирида чун гьербичи са аила хьиз чизва. Дуьз я, эвел сад лагьай кам залай башламишнавайди я. Ахпа залай сура Илгьам зи стха фенва. Гьадалай сура чаз кӀанзавачир ам гьербичи жез, гьеле совет вахтундалди чун пуд стха я, чна лагьана сад хьайитӀани дидеди лагьайвал тракторист хьурай. Яни кӀвале амукьрай, кӀвале амукьрай я. Ам чалай виликай, виридалайни вилик акатна. Ва атана Москвада зун академияда кӀелайла, акуна хьи зун атана ва ада Чехословакияда къуллугъзавай аскер хьиз. За лагьана, вун вучиз атанва, ада лагьана, зун атанва хьи, ваз лугьун хьи, валлагь, заз куьмек лазим туш. Заз мешатмир. Заз мешатмир, зун военный жез кӀанзава. Военный жез кӀанзава лагьайла, садажа гьиниз фин патакай зун са меслят къачуз кӀанзава. Зани дуьз лагьайтӀа, за яры зарафат, яры икӀ лугьун чна, заз икьван чӀавалди ваз, яни ви гьакъул иниз атанватӀа, мад вун фена къуллугъни кьуна, ма вун аскервиляй хьанва, чун аскервиляй хьанвачир. Ам аскервиляй хьана, вуна и сенет амнаватӀа, хкягънаватӀа, акӀетӀа вун дугъриданни, яни военный жеда. За лагьана, эгер гьакӀ ятӀа, вун акӀетӀа Бакидиз чир, чунки Баки худатӀи ам я. Фена ада вичи гана имтигьанар, вичи кӀелна, куьтягьнава. Гьамани полковник яз, исятда пенсияда авай инсан я. Анжах хьи, и кьвед лагьай Къарабагъ савашда, и мугьарибада, ругуд Рамалданов лугьуз офицер, яни руьтбеда, и мугьарибада иштиракна. Яни и гъалабада Рамалдановрин пай авазва. Чпин пай ава. Ва и гъалабада полковник-лейтенант Рамалданов Бабек, Адан са шитни КцӀар ава, чухсагъул, КцӀарин ижрабашидизни, яни пара кьван гьуьрметарзава и истикъаматда, аила поддержка ийизва, гьуьрметар къалурзава. Яни има, за квез лугьун хьи, Москвада, а за кӀелнавай академияда АзербайжантӀа егана са забит тир хьи, къизил медалдив куьтягьнавай. Тамаша. Москвада Азербайжан забит жез-жез къизил медалдив академия куьтягьин. Им гьихьтин гьерби жигьетдай са истедад авай инсан я. Им уже билик туш, им истедад я. Гьамани хтайла сура, са йисалай сура мугьариба башламишна. Мугьариба башламишайла, дуьз я, амма мугьариба сагьада авачир эвел, ам чкадал къваз жезвачир заз. Заз зенгзавай, лугьузвай хьи, зун вахан гада я хьайитӀани, анжах фамилия вахан Рамалданов я. Яни зенгзавай хьи, бес, дайи, зун эхир академия куьтягьнава. За эхир къизил медалдив куьтягьнава. Зун билик эхир мугьарибада мадни пара истифада жеда. Яни эхир вичини гьана муражиатар ийиз, яни абурун ахпа уже, яни гьерби гьиссени иштирак авуна. Иштирак авурла, амма гьерби гьисса командирди сад лагьай муавин яз, къараргагь раиси яз, къараргагь раиси къараргагьда жезвайди ма. Ам акьван ихьтин, яни асил са гьербичи хсусият авай инсан тир хьи, амма гьамиша вилик алайди. За има, гьамни хьи, гьа гьерби гьиссадиз, гьикӀ лугьун, усилениедиз ганвай са батальон хьана, гьа батальондин къене зун Эльман гъвечӀи стхадин, полковник Рамалданов Эльман, гьадан хчи лейтенант яз гьана хидметзавай. Гьада чаз лагьанвай шейэр я, яни ам са чкадал къвазвачир, гьамиша вилик вичи. Са тапшуругъ хьайилани, вич фена тамашна гьа чкадиз. Вичи, яни, кешф авуна, ахпа атана, муайян са къарарда кьабулиз имкан, Жабраил истикъаматда. Гьана ам шагьид хьана. Аллагьди рагьмет ая. Яни Азербайжан байрагъи ордендив талъиф хьана. Ну, тамаш гьама, месела, за лугьуди хьи, белки де девлетди гележекда милли къагьриманвилиз Ватан мугьариба къагьриманни статусдиз уйгъун са гьербичи я ам. Заз и суьгьбет заз чиз гуьндемда жеди ва, яни, са вахт къведа, гила вири лазим авай малуматар хчална гуди, гьа истикъаматда кӀвалах физва. Анжах хьи им ихьтин са инсан тир. Гележекда Азербайжан силагьлу къуваларда пара гьакъуллу, пара билиг авай, асил гьерби хсусият авай са инсан тир. Аллагьди рагьметрай вири шагьидриз. Месела, Рамалданов Эльмандин гада хо, гила баш лейтенант Рамалданов Амирбек, гьа мугьарибада, кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибада, парабуруз чизвай са генж забит хьайитӀани, вичин гьуьнериз гуьре, вичин игитвилиз гуьре, яни вилик фин патакай, яни кичӀевал авачир са гьербичи хьиз юлдашри кьабулнава. Гьамани кьуд медал аваз Азербайжан Республика Президент патакай Азербайжан байрагъи ордендив талъиф хьанва. Гьадалай къейри маса гьабурни имид рухваяр я, имид невеяр я артух. Яни и формада, и мугьарибада жи сихилди, жи лугьума, сихилди ругуд Рамалдановди иштиракда, сад шагьид хьанва. Къе Рамалдановри, ада, тӀвар икӀ лугьун чна, банкина, кьуд Азербайжан байрагъи орден ава. Мад медалар игла сай-гьисаб авач, сай-гьисаб аватӀани, игла адан сай заз чизвач. Анжах хьи, гьабур гьадан давамни физва зи хва, Азербайжандин президент хидметдин забит я, хидмет ийизва. Гьамни чаз кӀанзавачир, гьар вичи жез. Анжах ки гьадани вичи, яни сечмишнавай рехъ я. Садеже бязан лугьузва вучиз, зи системада авач, я мудафиа назирликда авач. Ам хьайила залан ки бес ихьтин са фикир хьана ки, эгер чи системада хьайитӀа, адан вичин налиятар вирида лугьуди ки, им бубадиз куьрек авунвайди. Гьахьтин чукӀуна, чна са кӀус кьван ахьтин сагьедиз ам фена ки, яни вичи гьуьрмет къазанмишай ва къени хъсан са забит хьиз ам кьабулзава вирида, гьуьрмет авай инсан я. Гьахьтин чукӀуна, Рамалдановри икьван чӀугвалди девлетдиз хидмет авурда, халкьдиз хидмет авурда, инлай сурани гьа чи давамчияр мадни девлетдиз, халкьдиз хидмет ийизвайбур, яни заз чиз фикир, яни жедида. Ва и туна ахъайзавай и программаяр, за тамашзава Эйваз шаирдин патакайни, абур авай и тӀвар вучтин тамашна за чӀугунвай а мевзуриз, масадбурни за тамашзава, им лазим я, вучиз, чи гележег генж несил чна чи мисалдив, чи примердив тербия авуна кӀанзава. Гьикьван пара чна чи девлетдиз хидметзавай, халкьдиз хидметзавай, вичин сенятдиз хидметзавай, вичин сагьеда муайян са чӀехи налият, агалкьунар авунвай инсанрин гьакъинда чна малумат гайитӀа, гьакӀани тербия ва эгьмият пара жезва, идани эгьмият, гьелбетда, мадни пара я. Гьахьтин чукӀуна, за чи жаванризни лугьуз кӀанзава ки, чан жаванар, чи миллет, чи лезгивал, чи халкьдин гьуьнерар инкишаф ийин патахъай чун вири халкьарин къене са гьуьрметлу халкь авун патахъай чна эстафет квез гузва. Чна чи эстафет кьабулна, и гьуьрмет мадни пара хкажа. Гьахьтин чукӀуна жегьилрини пара кӀелна кӀанзава, пара чирна кӀанзава, зегьмет къачуна кӀанзава. Дуьз я, гьелбетда, гьикьван пара чи арада кӀелнавай, гьикьван пара чи арада инкишаф авунвай инсан хьайитӀа, гьам чи жемиятдиз, яни умуми халкьдиз, умуми девлетдиз, гьамни ки и умуми девлетда авай лезги халкьдиз, лезги жемиятдиз гьуьрмет гъизвай инсанар я. Заз чиз, гьикӀни жедида, и кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибадани квез чизва, лезгийри чпин ам авай, и тӀвар вучтин дестехат ава, ва Къарабагъ, сад лагьай Къарабагъ мугьарибе хьи лагьайлани, кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибе лагьайлани, гьелбетда, яни и мугьарибада дигер халкьар хьиз, гьелбетда, лезгийрини чпин са халкь, гьабурукай садни къе кутунвай пай ава, гьа пайчинини са гьуьрметлу инсан чи Тигран Мусимов я, гьахьтин чукӀуна за лугьузва, гьикьван гьахьтин инсанар хьи, Тегьран, тӀвар Тегьран я, фамилия Мусимов я. Анжах вирида чизва ки, ам лезги я. Гьада лезги, яни лезги я лугьуз, а гьуьрметдин вири лезгийриз пай ава. Чуьнки ам чи нумаянда я. Са за квез лугьун ки, Мусимов Тегьран Къарадиз амалиятдин иштиракчи я, зун гьарби гьисседа хидметнавайди я, сад лагьай Къарабагъда, сад лагьай Къарабагъда, гьа гьана чна адаз лейтенант ганва са, ам пешекар гьарбичи тушир хьи, амма идман куьтягьнавайди. Анжах ки пара ихьтин имканар авай, пара ихьтин итимвал авай, игидвал авай, дуьз инсан я. Лезгидиз хьиз къенивал авай. Гьахьтин чукӀуна, кьвед лагьай Къарабагъ мугьарибадани чи шагьид хьанвайбур ава, месела, чи Чингиз Къурбанов ава, адан, икӀ лугьун за, чи са милли къагьриман хьиз, мубариздин давамчи хьиз, яни ада вегьенвай камдиз ухшар са кам вегьенва. Гьахьтин игидар, гьахьтин къагьриманар чи халкь, чи лезги миллет мадни хкажзава чи халкьар галда. Гьахьтин чукӀуна за лугьузва ки, яни чи халкьдин, чна лагьайвал, чӀаланинди, чи халкьдин гьуьрметни жи халкьдин инкишафни жи халкьдилай аслу я. Анжах ки девлетдин патакай за фикирзава ки, лазим авай вири къайгъу жи халкьдиз жедайда, къалурдайда ва им гьал-гьалазирда авазва. Квезни пара кьван сагърай, белки де чна и Чан сагърай, Шаир муаллим, и позитив нотдал чна жи гунуг къе куьтягьзава. Играми жи Алам ТВ-диз килигзавайбур, чна квез лугьузва ки, жи гунугдиз кхьихь, жи гунугдиз лайк эцега, жи гунуг пая ки, чун парабуруз акурай, парабуруз чир хьурай, парабуруз ван хьурай. Гилани чун мад сеферда, гьар сеферда хьиз, хуш хабаррин, шад крарин суракьдал квехъ галаз чара жезва. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай, Шаир муаллим. Сагърай. Сагърай.